Þannig 5-1 niðurstað, kannski ekki svona, gefur kannski ekki rétt að mynda leiknum? Nei, kannski ekki fyrstu 60 mínútur voru varst mér bara mjög fína hjá okkur. Við vorum vörðust vel fyrir hálfleik og það gerði það bara reynda fengi vel. Það fundi engan glufur á okkur, en samt á staðan, hvað 1-0 hálfleik. Klaufaskapur í langur bolti utan að velli sem Axel ákveður að skalla ekki burtu og kemst bak við. Svona, þetta er atriðin sem milli góðra liða og liða sem er að berjast í botninn. Já, síðan bara inn í seinni hálfleikinn, bara fín byrjun og fá mark á föstu leikatriði og eitthvað sem ólíkt okkur. Við höfum ekki verið að fá mark á okkur úr hérna hornum og menn þurfi bara að klára sína sér leikstöðu þar, maður og mann, þannig að það var ekki gott hjá okkur. Allt um 2-0 undir og þrátti verið bara vel inn í leikum og þá þurftum við að breyta til og fara henda einum hafsendunum framar og eða út og setja Pétur inn og gera smá breytingar. Það gekk ágætlega, jöfnum við komist í 2-1 og einhver tækifæri til að skora 2-2, fínt færi og síðan bara refsa aftur, 3-1. Og það bara þannig, þegar við förum að opna okkur og þá refsum við bara blikandur okkur, bara grimmilega. Var einmitt svona mikið jafnræði með einhverju allar í sérstaklega í fyrri hálfleik og einmitt, eins og segir, bara mjög jafnt, lendi síðan 2-0 undir, ná að minnkaði í 2-1, þá veitti svona momentu svolítið vera með ykkur, en síðan kemur þriðamarki, þá var það eins og fá svona bara högg í magann og svona allir vindur úr ykkur. Já, það var erfitt að fá það mark. Þið voru svo vel inn í leiknum á þessu tímamóti, það var refsað og það er svolítið svona okkur saga í sumar, okkur refsað fyrir minnstu mistök. Og það er bara svo það er lærdómur sem við tökum með okkur og við erum í þannig ferli með þetta lið, við erum í lærdómsfasa, ég hef sagt þetta áður og þetta er allt sem við tökum með okkur í lærdóm. Óskar fellur allavega tvisunum í teiknum og fær ekkert, hefurðu viljað fá víti í svona leik? Ég hef búin að segja svo marg ofta að þetta sé víti og síðan er þetta ekki víti, maður horfa þetta aftur. Ég er best að segja sem minnst, mér fannst þetta að vera, þú veist, já, bolti maður eitthvað og Jú, maður ekki segja það, mér fundist þetta að vera víti. En það breyti því ekki að það var ekki dæmt víti og svona, marga dómgæslur halla á okkur, fannst mér. Það móttum við alla að koma við blikana að það var dæmt, þannig að það var svolítið skrítið lína. Hvernig var svona bara undirbúið liðið fyrir leikinn á móti Blikum? Þeir voru spil í vikunni 120 mínútur á móti KA. Svona vissum kannski alveg hvernig lið þið myndu mæta. Bara hvernig var svona bara undirbúningur fyrir þann leik? Bara hefði betur undirbúningur fyrir alla aðra leiki. Það bara ekkert öðruvísi með það sko. Blikarnir hafa það góða mannskap og geta siglt öðru mismunandi upp og vorum ekkert að pæla því. Bara mæta þeim með okkar skipulagi á upplegi. Svona, varstu búin að svona bara fara yfir blikana og sjá hvar möguleikar ekki lágu og kannski, en náðu kannski ekki að exploita það? Jó, ég meina, við fengum fína sóknir í fyrirhálfleik sko og hérna til þess að skora mörg. Við nýttum það bara ekki nú vel. Við fórum, spilum út í fyrstu pressu með þeirra og komist fín upplegg og fín hotn og annars slíkt sem við fengum í fyrirhálfleik og fyrstu, já, 60 mínútur leiknum. Þannig að við vorum bara vel inn í þessu sko og hérna við sem alveg hvað við áttum að herja á sko. En þegar refsum okkur við það þegar við fórum að fara framar á vellinn. Sitt eins og er í fallsendi í val í næstu umferð, þannig að það er svona ákveðin brekka að myndast. Ég meina þetta er bara hörku leikir á móti Víking, Breiðablik og Valur. Fengum þetta allt í röð og það eru toppliðin svo sannarlega. Já, meina, þetta er bara fótbolti. Þessi leikur er búinn og síðan mætum við bara galveskir næsta leik. Sjá hvernig það fer. Þessi sigur játtiflega að tapa, það kemur bara ljós. Við höldum bara fram, fullt að leikjum eftir. Mikilvægast fyrir okkur að vinna liðin kringum okkur. Og við erum ekki að það byrja að mæta þeim í setjumfyrirni. Og okkur, við sefnum við flestu stigunum út í þeim í fyrirfyrirni. Þannig að áfragag, upp með hausinn, út með kassan, ekkert kjafta þeim. Gangi vel. Takk.